إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. فإن من أعظم الذنوب عند الله تعالى النفاق. Лераме бусалба нах, боккъала АллахӀ Делах кхера деза шуна вай. Боккъала АллахӀ Делах кхийринарг, иза мухьсин ву шуна. Далла муьтӀахь верг ву иза, АллахӀ Далла веза шена муьтӀахь верг. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, вай даханчу рузбанехь билгалдира шуна нифакъ, мунафикъалла бохуш долу хӀума, и чӀогӀа кхераме хилар, и мунафикъ нах вайна юккъехь уьш хилча, цара доккха зе дохьуш хилар, цара боккха бохам беш хилар ислам динна, бусалба нахана. Цундела и нифакъ бохуш долу хӀума лицемерие олу цунах гӀазкхийн маттара. Вай маттара аьлча, ши юьхь лелош волу стаг ву-кх иза. Ши юьхь. Цхьанна тӀекхачча цхьаьнга дийца хабар ду цуьнан, вукхунна тӀекхачча вукхунга дийца хабар ду цуьнан. Иштта и нифакъ бохуш долу хӀума, иза уггаре доккха къа долу дела, ширк дӀадаьллачул тӀаьхьа, и чӀогӀа кхераме долу дела, цунах лаьцна цхьа кхо-диъ рузба дан дахьа мега вай. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху шуна: «إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار». Баккъала и мунафикъ нах жоьжахати чохь, уггар бухахь йолу жоьжахати чохь хир ма бу-кх уьш. «ولن تجد لهم نصيرا». Царна гӀоьнчий хир ма вац хилане, валлахӀи, дуй бу уьш. АллахӀ Дала цхьа а гӀоьнча хир ма вац царна уьш кӀелхьарбаха оцу жоьжахати чуьра. Уггаре бухахь йолчу, уггаре сийсаза хила долу Ӏазап хир ма ду царна, аьлла Дала Суратун-Ниса чохь 145-чу аятехь билгалдина шуна. Цундела и кхераме долу дела, оцу къинах вай лардалийта, оцу къина вай генахь хилийта, само ю шуна вай еш ерг уггар хьалха сайна а еш, кхидӀа вайн массарна. Юха боху Дала сийдолчу Къуръан чохь: «إن الله», баккъала АллахӀ Дела, «جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا». И мунафикъ нах, керста нах берриге цхьаьна тухур болуш ву шуна ша жоьжахати чохь, боху Дала. أيها المسلمون, лераме бусалба нах, тахана вайна и нифакъ бохург хӀун ду хаа деза. И нифакъ ахӀлу сунна вал жамаӀа болчу нехан Ӏакъидатехь, церан манхӀажехь, и маца декъе ду хаа деза вайна. Вайна ма хаъара, ахӀлу сунна вал жамаӀа болчу нехан кхетамехь: «والنفاق ينقسم إلى قسمين», шина декъе декъалуш ду шуна. Лицемерие. И ши юьхь лелаяр бохуш долу хӀума, и мунафикъалла шина декъе ду шуна. Хьалхарниг готтара кхераме дерг ду шуна. И доладелла хан вай йийцира шуна. Бадрангахь тӀом хилла, пайхамаран асхьабашна, радияллаху Ӏанхум, царна толам хиллачул тӀаьхьа, дан хӀума а ца хилла, шайн доьзал, шайн даьхни кӀелхьардаккхархьама, тӀехула бусалбанаш хилла бара и нах. Амма кийранашкахь шайн хьалхале керстаналли тӀехь лаьттина нах бу уьш. Цигара дуьйна цхьа бу церан орам. Цундела цунах нифакъ иӀтикъади олу, доккха нифакъ, жима нифакъ. Нифакъ иӀтикъади бохург хӀора стагана хаьа шен даг чохь хӀун ду. Шен даг чохь АллахӀ Делах тешаш а воцуш, къематденах тешаш а воцуш, доггах лелош хӀума а доцуш, тӀехула цхьа басар лелош волу стаг ву иза. ВалӀиязу биллахӀ, Дала лардойла вай цунах. Ва Ӏамали, шолгӀаниг нифакъ Ӏамали ду шуна. Фа аммал иӀтикъад, ал-иӀтикъади, ан-нифакъ ал-иӀтикъади. Хьан даг чохь йолуш йолу хьан Ӏакъидат царна долуш долу мунафикъалла, фа хӀува Ӏала ситтати анваӀ. Цуьнан ялх куц ду шуна, ялх сурт ду шуна цуьнан. Цуьнан ялх агӀо ю шуна. Оцу ялханнах цхьа агӀо шегахь йолуш волу стаг, Уггаре бухахь йолчу жоьжахати чохь хила везаш а волуш, оцу доккхачу мунафикъаллин тӀехь стаг ву шуна иза. И ша дерриге дагах хӀоттаелла а ю шуна и ялхе сурт, и ялхе агӀо дагца хӀоттаделла хӀума ду шуна. И цхьанне дена хуур доцуш, хӀора адаман шена доцуш, шена доцург, АллахӀ воцчун доцург. И хӀун ду аьлча, уггар хьалха, такзибур Расул, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай Делан элча харцвар ду шуна. Вай Делан элча нийса хила долуш долу дин дохьуш веана шуна вай АллахӀ Делера вахьи долуш. И вахьи къобал ца деш нах бу шуна тахана вайна юккъехь лелаш. Делан элчано боху аьлчий, хӀумма корта охьатаӀо дагахь а боцуш, шайниг хьаладаккха гӀерташ, шайниг тӀедаккха гӀерташ нах бу дукхахь ло шуна. Делан элча харцвар ду шуна иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен дагахь дерг багахула хьадийца гӀерта и стаг, шен даг чохь дерг, элча харцвар. Иза хьалхара некъ бу шуна. ШолгӀаниг такзиб баӀд ма джаа бихӀ. Ша мел долу хӀума элчано деанарг харцдина ца Ӏаш, цо деанчух цхьаъ ахь харцдой, цо деана долуш долу цхьа хӀума ахь къобал ца дой элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза шолгӀаниг ду шуна дакъа. Тахана ма боккха сингаттам бу хийла нах хаалахь вайна юккъехь. Элчано деана долуш долу хӀума бӀаьрга хьада ца дезаш. Элчан суннат ду хӀара аьлчий, хӀумма шек боцуш, Ӏиттарш еш, массо а агӀор лелаш нах карабо вайна, вал-Ӏиязу биллахӀ, Дала лардойла вай. ЧӀогӀа кхераме хӀума ду иза. КхоалгӀаниг бугӀзур Расул, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай Делан элчан оьгӀазе хилар. ХӀара санна долу хӀума хӀунда ду те Делан элчан суннатехь? Суна хӀара хир ду аьлла ца хета хӀара суннатехь. И хьадис я сахьихь хир ду аьлла ца хета суна. И Бухарис дийцинехь, и Муслим дийцинехь, и суна цӀена хир ду аьлла ца хета, хӀунда аьлча со реза вац хӀокху хӀуманна, бохуш, ша шегара выводаш еш. Пайхамар суннатехь долуш долу хӀуманна оьгӀаз эхар, пайхамарна оьгӀаз эхар, и ду шуна мунафикъал кхоалгӀа дакъа. ДоьалгӀаниг, ау бугӀду ма баӀду ма джаа бихӀи Расул, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай Делан элчано деана долуш долу цхьадолу хӀуманаш харцдар. Дерриг ахь ца дахь, цхьадолу хӀуманаш харцдар. ПхоьалгӀаниг хӀун ду аьлча, ал-масаррату би инхифад дини Расул, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай Делан элчан дин оьшуш ду аьлча, дуьненан еа-маьӀӀехь бусалбанех хьал эшам чу доьдуш ду аьлча, бусалбанех хьал гӀийла ду аьлча, цунах самукъадолуш, цунах ваккхий вуьйш стаг дӀахӀоттар. Иза ду шуна мунафикъал, уггаре доккха мунафикъаллех дакъех цхьа дакъа ду шуна иза. ЙоьалхазолгӀаниг, тӀаьххьара дерг, ал-карахӀия ли-интисар дини Расул, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан дин дӀахӀуттуш даьлча, тахана вай дехачу меттехь Делан динехь иштта цхьацца паргӀатонаш евлла шуна вайна аьлча, халахоьцуш, гуттар холчу хӀуьттуш, дӀадаьллехь ма дацара и хӀума, хӀара кхин меттиг ма ю, хӀара 21 век ма ду, хӀара важа век ма ду бохуш, элчан динехь долуш долу хӀума, керист балахь, бусулба бацахь, цхьадолу хӀуманаш тӀехь, татайна цу тӀехь АллахӀ Дала шен ницкъаца, шен хьикматца, цхьадолу хӀуманашна керист нах реза хила дӀахӀиттийча, и ца дезаш, и бӀаьрга хьада ца дезаш, и-м ца динехь дацара хӀума бохуш, элчан дин тола ца лаьаш, элчан дин даржа ца лаьаш, элчан даӀват, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, даржа ца лаьаш. И ду шуна. И ялх хӀума шен дегӀаца долуш волу стаг мунафикъ ву шуна иза, цӀена хила долуш долу нифакъ ду шуна иза. И ялх хӀума дагах хӀоттаделла ду шуна. И ялх хӀума Ӏамале дац шуна иза, иӀтикъади хӀумаш ду шуна уьш. Стеган тешам, цуьнан даг чохь болуш болу тешам оцу ялх хӀуманах лардала деза шуна вай. И ялх хӀума шегахь долуш волу стаг, цунний керстаний юккъехь цхьа а башхо яц шуна, муххале а, и ялх хӀума кийрахь а долуш, тӀехула кхин юьхь лелош волу стаг оцу керстанал боьха ву шуна. Оцу керстанал боьха волу дела, Дала церан хьокъехь дуккха аяташ дисина шуна. ХӀунда аьлча керста стаг, ша керста вуй хоуьйту хьуна, амма цо ша керста вуй ца хоуьйту. Цо ша хьуна уллехь хьан ваша ву моттуьйтуш, хьуна ямарт хила караво хьуна иза. Муьлххачу хӀуманна тӀехь мунафикъ стаг мича хенахь гучуволуш ву аьлча, цхьа хало тӀе Ӏоттаелча бусалба нахана, тӀаккха къаьсттина гучуволу иза, шен кийрахь дерг дӀадийца волало иза. Цундела, أيها المسلمون، فالمنافق في هذا القسم مؤمن ظاهر, тӀехула ша муъмин ву моттуьйту цо, أما كافر الباطن, шен кийрахь долчу хӀуманца керста ву шуна иза. أما إيمانه الظاهر فإنه يشهد شهادة الحق. Цуьнан тӀехула долуш долчу иймано цуьнан йолуш йолу бакъонаш ларйо-кх цуьнан, кхин хӀума дац. ويصلي ويصوم ويحج. Цо хӀун до? Цо ламаз до, цо марха кхобу, цо хьаьж до. ويجاهد ويشارك, цо джихӀад до Делан некъа тӀехь, ويشارك المسلمين في شعائر الدين الظاهرة. Иштта Ӏийд дечу меттехь, Ӏийд дечу метте а воьду иза, рузба дечу меттехь, рузбане а воьду иза. ТӀехула хӀуманаш леладо цо. ТӀаккха كما هو حال المنافقين في عهد النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Вай Делан элча волчу хенахь хилла болуш болу мунафикъ нах буй, церан и хьал хилла-кх. وفي كل زمن يكون فيه الحق منصور. И бахьана долуш, церан тӀехула долуш долу и лелар бахьана долуш, церан хьакъ, церан бакъонаш ларъеш ю бусалба нах. Бусалба нах шайн вежарий бина лелош бу уьш. ХӀунда? Церан тӀехула лелар бахьана долуш. Церан тӀехула лелар бахьана долуш, уьш хьалха бовлуш бу массо а хӀумангахь. Цундела церан хьал кхин муха дуьйцу Дала Къуръан чохь: إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله. Уьш хьан а богӀий дуйнаш бу цара. ВаллахӀи, боху, шаьш бусалбанаш бу моттийта гӀерта уьш. Элчанна тӀе а богӀий олуш хилла шуна цара, Мадинатахь хилла болуш болчу мунафикъаш: يا رسول الله, шаьш дуй ма бу, валлахӀи, Делах дуй ма бу шаьш, хьо Делан элча ву аьлла теша ма ду тхо, олуш хилла цара. Шайн кийранашкахь цхьа а ийман доцуш, оцу керстанех долчул ийман шайгахь а доцуш, амма хӀетте дуйнаш бууш хилла цара. ТӀаккха Дала боху: والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. АллахӀа тоьшалла до-кх хьуна, аьлла, церан болх Дала сийсаз бина, Дала юьхьӀаьржа хӀиттийна уьш, шайн хьокъехь дуьззина сурат доссийна церан хьокъехь. Уьш харц луьйш нах бу хьуна, уьш пуьчаш буттуш нах бу хьуна, АллахӀна дика хаьа хьуна хьо цуьнан элча вуй, аьлла. وهذا الصنف من الناس هم أشد أعداء الله. Лераме бусалба нах, и дакъа, оцу нифакъ тӀехь волуш волу стаг уггар воккха мостагӀа ву шуна. АллахӀ Делан мостагӀа ву иза, Делан элчан мостагӀа ву иза, тахана вай массо а бусалбанийн мостагӀа ву иза. ولهذا كان جزاؤهم أعظم. Цундела бу церан бекхам уггаре кхераме, уггар боккха, уггаре доккха Ӏазап ду царна. Цундела боху Дала: إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. Боккъала а мунафикъ нах уггар бухара жоьжахати чохь хир бу шуна. استغفر لهم, боху Дала элчане, ахь царна гечдар дехахь, أو لا تستغفر لهم. Ахь царна гечдар дехахь, ца дехахь, إن تستغفر لهم 70 مرة, ахь 70-за царна ахь гечдар дехахь, فلن يغفر الله لهم, АллахӀ Дела царна гечдийр долуш вац хьуна. Гечданни гечдийр долуш вац хьуна. ХӀунда? بأنهم كفروا بالله ورسوله. Уьш Делах тешаш нах бац, я Делан элчанах тешаш нах бац. والله لا يهدي القوم الفاسقين. И тайпа песакъ нах, и тайпа Далла Ӏеса хила болуш болу нах, АллахӀа церан къинхетам беш бац. Ахь бе бохуш шега дехарх пайда бац. وقد فضحهم الله في القرآن الكريم في أكثر من موضع. АллахӀ Дала дукха меттигашкахь юьхьӀаьржа хӀиттийна и мунафикъ нах. ووصفهم بأنهم كذابون. Каззабаш, пуьчаш бен цхьа хӀума дац церан, يصدون عن سبيل الله. Делан динехь долуш долу муьлхха хӀума, и Делан динах нах юхабеттар бен кхин болх бац церан. وأنهم يستكبرون. Уьш муха нах бу аьлча, высокомерный нах бу уьш, шайн хьал ца хууш. Оццул деналла доцуш, оццул йовсар нах бу уьш, но хӀетте шаьш высокомерный бу моттуьйту цара, يستكبرون. Нахана тӀехь высокомерие еш, кураллаш еш. كما وصفهم بأنهم لا يفقهون. Кхетам муххале бац цаьргахь, хьекъал долуш бац уьш. ولا يعلمون. Я хӀума хууш бац уьш. ولا يعقلون. Цхьа а хьекъал дац цаьргахь. ومن أبرز سماتهم قاتلهم الله. Кхин хӀумма а ца хилча, АллахӀа аьлла долуш долу и дош тоьар ду церан хьокъехь: قاتلهم الله, Дала хӀаллакбойла уьш. Оццул Дала шайн хьокъехь дош аьлла хила болуш болу нах бу уьш. قاتلهم الله, Дала хӀаллакбойла уьш аьлла. АллахӀа Ша доӀа дина нах бу уьш. АллахӀ Дала Ша церан хьокъехь Дала хӀаллакбийр болуш бу уьш аьлла билгалбина бу уьш. Цундела, лераме бусалба нах, оцу нифакъах бусалба стаг цӀена хила везаш ву, бусалба стаг оцу нифакъ чохь хир ву аьлла ца хета вайна, хӀунда аьлча бусалба стаг оцу декъехь хила йиш йолуш вац иза. Амма القسم الثاني, шолгӀа дакъа ду шуна кхераме дерг, النفاق العملي олу шуна цунах, вай леларехь. Вай бусалба нах шайна юкъахь лелош йолуш йолу шайн действеш, шайн лелар, и ду шуна, элчано, عليه الصلاة والسلام, билгалдина шуна: أربع من كن فيه كان منافقا خالصا, аьлла билгалдина меттиг ю. Шух диъ хӀума шегахь, диъ сифат долуш волу стаг, иза цӀена мунафикъ ву шуна аьлла. ومن كانت فيه خصلة منهن, оцу диъаннах цхьаъ долуш верг, كانت فيه خصلة من النفاق, оцу мунафикъ декъалех цхьа дакъа долуш стаг ву шуна аьлла цо. حتى يدعها, цо Ӏаддитталц. Уггар хьалхарниг: إذا اؤتمن خان, тешам дӀабелча ямарт карор ву хьуна иза, وإذا حدث كذب, ша хабар дуьйцучарна пуьчаш буьттуш карор ву хьуна иза, وإذا عاهد غدر, ша цхьа хӀума дийр ду аьлла чӀагӀо йинехь, и чӀагӀо хийцина карор ву хьуна иза, وإذا خاصم فجر, ша дуйне озийча, шарӀе озийча, кхин воккха зуламхо карор ву хьуна иза. وإذا وعد أخلف аьлла а деана, ша цхьа хӀума дийр ду аьллехь, иза хуьйцур ду цо. Цундела, أيها المسلمون, тахана вайна юккъехь и сифаташ, и действеш эр ду-кх цунах, оцу мунафикъ нехан цаьргахь хила езаш йолу действеш, бусулба нахехь хила ца езаш йолу действеш, тахана бусулба нахе сехьа а йевлла, оцу мунафикъ нахехь цаьргахь товш йолуш йолу куьцаш, церан суьрташ дуй, уьш тахана вайга сехьа девлла. Цундела, лераме бусулба нах, вай кхера деза оцу действех, оцу аӀмалех, نفاق عملي, тахана оцу санна долуш долчу мунафикъаллех лардала дезаш ду вай, вовшашца само а еш. ВаллахӀи, тахана вай ца кхеринехь, вай ца кхерахь, дӀабахана болуш болу дика чкъор дуй, уьш кхийрина шуна. Ойла еш, ИбрахӀим ат-Тайми бохуш цхьа дика стаг ву. Дала къинхетам бойла цунах. «ما عرضت قولي على عملي إلا خشيت أن أكون مكذبا», аьлла-кх цо. Цкъа а ша цхьа хӀума дийр ду аьлла дош делла ма вац ша, цкъа и хӀума дан дӀаволавелча бен. ХӀунда? Ша харц лийнарг хиларна кхоьруш. Иштта хилла уьш. Кхин а ву шуна Ибн Аби Мулайка бохуш, табиӀинех волуш ву шуна иза. АллахӀ Дала шен къинхетам бойла цунах. Цо боху: «أدركت 30 من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم», пайхамаран 30 асхьаб бӀаьрга вайра шена, боху цо. «كلهم يخاف النفاق». Уьш берриге а оцу мунафикъаллех кхоьруш бара шуна. «على نفسه», хӀора ша-шен оцу мунафикъаллех кхоьруш бара уьш. «ما منهم أحد يقول إنه على إيمان جبريل وميكائيل». Оцу шена бӀаьрга гайна болуш болу оцу асхьабаш юкъахь цхьа стаг вайна ма вац шена, ша малик ду бохуш, ша малик долу, маликехь долу ийман шен хеташ нах хаабелла бац шена. Иштта чӀогӀа кхоьруш хилла уьш оцу мунафикъаллех. Иштта Хьасан ал-Басри вуьйцуш хезна вайна, رحمه الله, Дала къинхетам бойла цунах. Цо аьлла дешнаш ду шуна хӀорш: «ما خافه إلا مؤمن», аьлла-кх цо. Муъмин волу стаг бен оцу мунафикъаллех кхоьрур вац шуна. Бакъ волуш волу муъмин стаг и кхоьруш хир ву шуна оцу мунафикъаллех. «ولا أمنه إلا منافق». Оцу мунафикъаллех тешам а хилла, паргӀатваьлла дӀахӀуттур вац шуна мунафикъ волуш волу стаг бен, аьлла цо. «وما يحذر من الإصرار على النفاق والعصيان من غير توبة». Амма бакъду, оцу мунафикъаллех стаг ларлур вац шуна, тоба а дина, и юха ца верзахь, оцу ша лелош йолу оцу мунафикъ действех юха ца валахь. «ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون», аьлла, аят далийна цо. Уьш бу уьш, шаьш лелош долчу вончун тӀехь дӀа ца боьлхуш, шайна хаа а хаьаш, и гӀо дуй хууш. Цундела тахана и вониг оцу мунафикъийн Ӏамалшха юхадовла дезаш ду вай, лераме бусулба нах. Иштта аьлла цо, Хьасан ал-Басри, رحمه الله, Дала къинхетам бойла цунах, чӀогӀа хьекъале дешнаш олуш хилла цо. Цуьнан тарихехь инзаре хьекъале дешнаш ду цо аьлла. «كان يحلف في هذا المسجد», боху цунах лаьцна дуьйцучо, маьждиг чохь дуй ма биира цо: «بالله الذي لا إله إلا هو». Ша Делах дуй ма бу, кхин Дела воцуш, шена бакъонца Ӏибадат дан цхьаъ бен, АллахӀ воцуш, АллахӀах дуй ма бу ша. Оцу АллахӀ Делах дуй ма бу ша. «ما مضى مؤمن قط», цкъа а Делах тешаш волу бакъ волу муъмин дӀавахана ма вац. «ولا بقي إلا وهو من النفاق مشفق». Оцу мунафикъаллех кхоьруш бен цхьа а муъмин стаг шена дага а догӀуш дӀавахана ма вац. Кхетий шу, дӀабахана болуш болу дика нах кхоьруш хилла шуна. Иштта аьлла цо: «ولا مضى منافق قط ولا بقي إلا وهو من النفاق آمن». Цхьа а мунафикъ стаг дӀавахана ма вац шуна, аьлла цо, оцу мунафикъаллех шена тешам а хилла, ша цхьа чӀогӀа цӀена хеташ бен мунафикъ стаг дӀавахана вац шуна. Цо юха аьлла цо тӀаьхьарий: «من لم يخف النفاق فهو منافق», аьлла. Оцу мунафикъаллех ца кхоьруш волу стаг, иза мунафикъ ву шуна, аьлла цо. Цундела, лераме бусулба нах, валлахӀи, дӀабахана болуш болу дика нах, хьатта сахьаба, رضي الله عنهم, Дала шайна ялсаманица кхаъ баьккхина хилла болуш болу асхьабаш тӀехь кхийрина хӀума ду шуна иза. И نفاق عملي. Тахана оцу и действеш йолуш йолу, и Ӏамал, Ӏамали йолуш йолу нифакъах кхийрина шуна, хьатта Ӏумар, вай даханчу рузбанехь ма-дийццара, Ӏумар ялсамани шена кхаъ баьккхинчу иттаннах ву шуна иза. ТӀе а вахана Хьузайфе АллахӀан дуьхьа дийца шена, вуй ша церах вагарвина аьлла, кхийрина бу шуна уьш. Цундела, أيها المسلمون, хьалеме бусалба нах, оцу сахьабех ву шуна Анас бохуш сахьаби, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Цо боху: «إنكم لتعملون أعمالا», аьлла-кх цо. Шен заманчу болуш болу табиӀинашка, тӀаьхьабевллаш болуш болу, тӀаьхьадогӀуш чӀоре аьлла цо. Вай Делора, аьлла цо, дуй бууш, аша Ӏамалш ма йо, هي أدق في أعينكم من الشعر. Тахана шу бӀаьргаш чухула хьаьжча, ша чон чо буй, жима бу-кх и, буьткъ бу-кх и чо. Оццул юткъа хеташ шуна и Ӏамал, оццул жима хеташ и Ӏамал. إن كنا لنعدهن على عهد النبي من الموبقات. Пайхамар волчу заман чохь тхуна юккъахь и герча хир долуш долу хӀуманаш дуй, тхуна юккъахь, асхьабаш юккъахь даккхий хир долуш долу хӀуманаш шу бӀаьргаш чухула ма кегий го шена олуш хилла цо. Иштта чӀогӀа кхоьруш хилла, дӀабахана хилла болуш болу дика нах хилла, лераме бусалба нах. Тахана оцу нифакъах вай лардала деза шуна. Оцу нифакъах вай лар ца лахь, вайна цхьа а сатийса меттиг яц шуна. Боккъала а, أستغفر الله لي ولكم, оцу АллахӀ Деле доьху ас. АллахӀа гечдойла вайн массарна, إنه هو الغفور الرحيم. فاستغفروه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها المسلمون، أن النفاق علامات، ومن علاماتهم سنذكر 30 علامات. Лераме бусалба нах, оцу мунафикъалла шен билгалонаш ю шуна. Массо а хӀуманна ю шен билгалонаш. Оцу мунафикъалли ю шуна яккхий билгалонаш. Оцу мунафикъ стеган билгалонех йолуш йолу 30 билгало йийцур ю вай. ХӀора билгалон шен бух болуш. Делахь тахана 30 йийца вай ларор дац, тахана цхьа кхоъ хьахор ю вай оцу 30-нах. Уггар хьалха, أيها المسلمون, мунафикъ стеган билгалонех билгало ю шуна уггар йоккханиг الكذب, пуьчаш боттар. Аьшпаш стага шегара бийлийтар. من أركان الكفر аьлла шуна Ӏеламнаха. Керстаналлин рукнех цхьа рукн ю аьлла стаг харц лелар, пуьчаш боттар. Цундела АллахӀ Дала массо а меттехь, аяташ дуьйцучу меттехь, мунафикъ нах буьйцучу меттехь, тӀаьххьа далош дерг хӀун ду? كانوا يكذبون. Пуьчаш буттуш бара уьш. Харц дерг дуьйцуш бара уьш. Аьшпаш буттуш бара уьш бохуш, даиманна, إنهم لكاذبون. Уьш харц луьйш нах бу шуна бохуш, буьйцуш бу шуна уьш. ТӀаккха кхоъ билгало ю мунафикъ стага аьлла долуш долчу хьадисехь, уггар хьалха хьахийнарг: إذا حدث كذب. Ша хабар дуьйцучохь пуьчаш буттуш хир ву шуна аьлла шуна цо. Цундела, فمن كذب مازحا أو جادا. Тахана забарш йо бохуш пуьчаш буттуш нах хаало вайна. Баккъала пуьчаш буттуш нах хаало вайна. ففيه شعبة من النفاق. Тахана вайна массарна хаа дезаш ду шуна иза. Мунафикъ нахехь хила дезаш долу хӀума дара шуна иза. Тахана вайгахь, вайна юкъахь лелаш ду и хӀума. Тахана вайга даьлла и хӀума, мунафикъ нахехь товш долу хӀума, бусалба бу бохуш болуш болу нахе даьлла шуна. Вон сифат ду шуна иза, пуьчаш боттар. Со-м забар еш варий бохуша, кӀелхьарвала а гӀерташ, оцу ша боьттина болчу пуьчах. Цундела, فإن بعض الناس يتساهل في ذلك، وعند أحمد في مسند بسند جيد، далийна хьадис ду-кх имам Ахьмада: ويل، ويل له، ويل له، من كذب الكذب ليضحك القوم. Жоьжахати чохь Ӏазап ма ду цунна, юха, юха кхуза, аьлла цо. Нах белорхьама пуьчаш буттуш волу стаг аьлла. Тахана ма доккха, ма боккха сингаттам бу хийла нах хаало вайна, нехан самукъа даьлчхьана бохуш, анекдоташ дуьйцуш. Цхьа а бух боцуш, цхьа а хӀума а доцуш, гайта хӀума а доцуш. Вай шуна пуьчаш цу тӀера хьаболуш бу иза. Оцу анекдоташ тӀера дуьйна. Цундела забар еш, пуьчаш ботта безаш бацара тахана муъмин нах. Бусалба нах пуьчашкахь бохкуш хила безаш бацара. Оцу мунафикъ нахехь цаьргахь товш сифат дара иза. Тахана вайга даьлла иза, боккха сингаттам бу иза. Боккха сингаттам бу иза. Кхин хӀума ца хилча, элчано аьлла долуш долу дош доьхна дара вайна: الكذاب ملعون аьлла. Пуьчаш буттуш волу стаг Дала шена неӀалт аьлла стаг ву иза. سواء كان جادا أو مازحا. Пуьчаш буттуш волу стаг я забарен буттуш хила цо, я баккъала буттуш хила. Башхо яц иза. Цундела, فلينتبه. Само ян еза вай. Къаьсттина кегийчаьрга, шайн ден-ненан пуьчаш боьттучхьана, ша хьалхара ваьлчхьана, цхьа хӀума диний ахь аьлча, дина. Цхьа хӀума дан дезаш вуй хьо? Дан дезаш ву. Ас хьоьга хӀара де ца аьлли, ас и динера. Хьо мича ваханера? ХӀокху ваханера, вукхахьа ваханера бохуш, буьтуш болу пуьчаш буй? и бу шуна иза. Цундела иза мунафикъ нах хьоьхуш вуй хӀара маттара аьлча. Цуьнгахь хила дезаш долу хӀумаш ду уьш. Муъмин стагехь, Делах, къематдийнах тешаш волу стагехь догӀуш сифат дац шуна иза. Къаьсттина кегийчаьрга боху вай: пуьчаш, аьшпаш ботта йиш яц вай. Хьарам ду иза, Дала неӀалт аьлла хӀума ду иза. «وما نافق المنافقون إلا بكذب في قلوبهم». Мунафикъ нахах мунафикъ нах хӀунда хилла? Церан дегнаш чохь болуш болу и пуьчаш церан багахула дӀа гучубаьлла дела. ХӀунда Делах ца тешар дуй, и багахула гучудаьккхина ма дуй цара. Цундела, хьалеме бусалба нах, АллахӀ Дала Къуръан чохь мунафикъ нахана делла долуш долу сурт описать вой таг: «إنهم لكاذبون». Уьш пуьчаш буттуш нах бу шуна аьлла Дала царна делла куц ду шуна иза. Цундела, хьалеме бусалба нах, вайгахь хила йиш йолуш дац, иза уггар хьалхара сифат ду шуна мунафикъ нехан, пуьчашца хан яккхар, пуьчаш стаг пуьчашца хене волуш. Даиман пуьчаш, пуьчаш. Цундела АллахӀ Дала оцу вочу унах, оцу вочу лазарх лардойла вай. ШолгӀаниг, العلامة الثانية الغدر. ШолгӀаниг хӀун ду? Цхьа хӀума дийр ду аьлла чӀагӀо йинехь, и гӀадар боху, и хӀума кхочуш ца деш стаг юхавалар ду иза. «وإذا عاهد غدر» олу цунах. «من أعطى المسلمين بيمينه». ЧӀагӀо йина хьайн бусалба вежаршна, ас тӀелоцу хӀара хӀума аьлла, цхьанхьа дош ло ахь. «أو عاهده أو ولي الأمر». Я цхьана хӀуманна тӀехӀоттийна волчу стагана хьуна уллехь хир ву со аьлла, дош ло ахь. «أو مسلما أو كافرا», я керста стагана, масала, «في حرب», соьгара цхьа а зулам хир дац хьуна, соьгара маршо ю хьуна, хӀунда со хьоьций вехаш ву, со хьоьций Ӏаш ву, хьуна цхьа а соьгара кхерам бац хьуна аьлла, цунна дош ло ахь. Амма «ثم غدر», ямарт караво хьо. Ямарт. Делла дош ло ахь, юха ямарт караво хьо. Харцо йо ахь. «ثم أشهد على نفسه بالنفاق». Цундела цхьа хӀума дийр ду аьлла, хьо ямарт хир вац аьлла, хьо накъост хир ву аьлла, ахь цхьана стагана дош деллехь, чӀагӀо йойла ахь, дуй баийла, я дуй ма баийла, я куьг таӀадойла, я куьг ма таӀадойла, цхьана чӀагӀо йина ахь, цхьана дош делла ахь, цунах юхаволий хьо, цу тӀехь чекх ца волий хьо. ВаллахӀи, оцу стага шена тӀелоцуш дерг мунафикъ сифат ду шуна. Мунафикъ стеган Ӏамал ю шуна иза. Мунафикъ и боьха стаг вуй, вай вийцина волу, الدرك الأسفل хила везаш волу, уггар бухара жоьжахати чохь хила везаш волу, цуьнгахь хила дезаш долу куц ду иза. АллахӀ Дала боккъала лардойла вай оцу лазарх. КхоалгӀаниг, العلامة الثالثة الفجور في الخصومات. Тахана девнашкахь зуламаш дан буьйлабелла нах. لقوله عليه الصلاة والسلام: «وإذا خاصم فجر», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам. Уггаре доккха сифат, пайхамар шен кхоччуш хьадис далош, ма гӀо балош, хьахийна долуш долу сифатех сифат ду шуна. Стаг шарӀе озийча, Дала бохучунна тӀаьхьа а волий, нийсо яйта вай шинга аьлча, стаг зуламе валар. Къаьсттина вай заман чохь зударшца нисделла хӀума ду шуна иза. Цхьана бусалба йишо боху, ша шен цӀийндега аьлча, хьо шарӀе довлийта вай, хьо нийса вац, ахь шена зулам ду деш аьлча, ша хьо юьйр ю боху, боху шен цӀийндашка. Хьо шарӀе ялахь, ша хьо юьйр ю. Хьо со чу балха кхерамцо тосуш болу. Мунафикъ нехан сифат ду и, валӀиязу биллахӀ. Делан шарӀе стаг кхайкхича, Дала хӀун боху, пайхамар хӀун боху, хьовсур ду вай аьлча, ас хьо юьйр ю, хьо шарӀе ялахь. ТӀаккха нахана юккъехь цӀена бусалба стаг ву иза, нахана юккъехь лелаш ву иза. ТӀаккха и санна волуш волу стаг, масала, и муха ву? Сифат шен дегӀаца хьарчийна лелаш ву иза. Оцу мунафикъ нахехь, оцу боьхачу нахехь хила дезаш долу сифат шен дегӀах хьарчийна лелаш ву иза. Цундела и санна долуш долу сифат вайгахь хила йиш яц шуна, хьалеме бусалба нах. Тахана шарӀ, Дала боху, пайхамар боху аьлча, стаг воха везаш вац шуна. Цуьнан маьӀна дац, хьо массо а хӀуманна тӀехь хьо нийса хила веза аьлла. Хьо малик ма дац. Со ма дац малик, вай цхьа а ма дац маликаш, вай адамаш ма ду, كل ابن آدم خطاء, вай хӀора галволуш ма ву. Тахана цхьана стага, ахь шен хьакъ талхийна, ахь шена зулам дина. Хьан валахь метте цхьаъ охьахаа ву вай аьлча, кхин тӀе зуламе ма валахь цунна, кхин тӀе зулам. Кхин хӀун ду цигахь? Оцу шарӀе валийча, харц дуй бу цо. Харц дерг дуьйцу цо. Цул совнаха харц тоьшалла хӀотто цо. И ду иза, إذا خاصم فجر. Ша шарӀе озийча, кхин зулам тӀехь сов волу иза. Кхетий вай? Цундела ма боккха сингаттам бу, тахана вайна юкъахь дӀадоьдуш ду шуна и сифат адамашкахь. Даьржина ду шуна иза. ХӀора шена хет-хеттарг, шен нафсан, шена волехь хет-хеттарг, хӀара-м логика яй бохуш, дӀавоьдуш ву шуна. Дала хӀун боху, пайхамар хӀун боху, хьожуш верг чӀогӀа кӀеззиг хуьлу. И хӀун ду ша дерг? Мунафикъ сифат ду шуна иза. Сифат. Нифакъ Ӏамали олу цунах. Нифакъ Ӏамали лелар цаьргара хьаэцна вай. Цундела, хьалеме бусалба нах, Оцу вочу лазарх лардала деза вай, кхоалгӀа лазар дара шуна иза. ДоьалгӀаниг тӀаьххьара, хан кӀезиг ю вай. الأمر الرابع. ДоьалгӀаниг хӀун ду аьлча, وإذا وعد أخلف. Цхьа хӀума дийр ду ахь аьллехь, и ваӀдо хийцар. И бохург хӀун ду? Мунафикъ стегехь долуш долу сифат дуй, цуьнгахь хила дезаш долу сифат ду шуна тахана, вай могӀаршка даьлла шуна иза. Цхьана метте вогӀур вуй хьо соьца аьлча, вогӀур ву алий, кхана Ӏуьйре, бехк ма биллахь, со ца вогӀу, сан цхьа хӀума хьийзина. Масала, кхин хӀун ду вайн юккъехь лелаш? Цхьа метте хан йиллича, 8 даьлча, 9 даьлча вай вовшахкхета деза, трафпункт хӀокху, трафцайт хӀара ю вай. ХӀара ду вай аьлча, тӀаьхьа а висий, 10-15 минот, 20 минот яьлча, кхано мел коьлла баьлча вовшах дара-кх вай баккхийчеран. ХӀетахь тӀехь хьан вогӀуш. Кхетий вай? Цундела, валлахӀи, бусулба нахехь догӀуш хӀума дац шуна иза. Цхьа хӀума дийр ду аьллий ахь? كان أحد الصالحين, дӀабан болуш болчу дикачу нахах цхьана стага. Цо хӀун олуш хилла? إذا وعد أخاه, шен вешина ша цхьа хӀума дийр ду я ша цхьана метте вогӀур ву аьлла ша дош лучу хенахь, цкъа а и дош луш ца хилла цо: إن شاء الله ليس بيني وبينك موعد. Оцу АллахӀана лаахь, со дӀавогӀур ву хьуна, ас хьуна дош ца ло хьуна. Ас дош ца ло хьуна олуш хилла-кх цо. Ас дош ца ло хьуна. Амма бакъ ду, إن استطعت حضرت, сан ницкъ кхачахь дӀавогӀур ву хьуна со, وإن لم أستطع فالعذر. Амма сан ницкъ ца кхачахь, со бехказа витахьара ахь, хьалххе дӀаолуш хилла цо иза. ХӀунда? لئلا تكتب عليه شعبة من شعب النفاق. Оцу мунафикъ декъех ша ца хилийта олуш хилла шуна цо иза. والعياذ بالله, Дала лардойла вай. Цундела وهذا النفاق العملي الذي يأتي كثيرا، وذلك لقلة الإيمان في بعض المسلمين. Тахана дукхах болуш болчу бусулбанийн ийманаш гӀийла хилар бахьана долуш, и хӀума вай лардеш дац шуна. Цхьа хӀума дийр ду аьллехь, цхьа хан билгалйинехь, юха цул совнах Делах тешаш боцуш болу нах, юха церан низам хьажахь мел дика ду, цара и доккху, цара хан ларйоккху бохуш, тӀаккха уьш юха хесто дуьйлало вай. Уьш мел чӀогӀа бу, чӀогӀа пунктлих бу уьш. Бу дера, ахча ма ду пунктлих. Ахча ду. Цундела бусулба стаг ахча а доцуш хила веш ма ву пунктлих. ХӀунда къематдийнах кхоьруш, оцу нифакъах кхоьруш хила веш ву бусулба стаг пунктлих. И ду и пункт, пунктлих, олегӀа пунктлих. Иза бусулба нахехь хила дезаш хӀума дара шуна. Тахана и пунктлих кай дӀаяьлла шуна вайгара. И дӀаялар хӀун ду? Оцу эхь доцучу нехан, оцу мунафикъ нахера хьаэцна церан сифат ду иза. Цундела, лераме бусулба нах, вай ма-аллара, вай Ӏалашо ю 30, мел лахаре, 30 билгало мунафикъ нехан йийца, Ӏамо, ваьш цунах лардалархьама, ваьш бала болуш верг цунах ларвалийтархьама. АллахӀ Дала боккъала а оцу мунафикъаллех лардойла вай. АллахӀ Дала боккъала а нийса хила болчу новкъа тӀехь нисдойла вай. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. وأذل الشرك والمشركين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم احقن دماء المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.